Tiprasa Council hodani bwkhaktwi kokthum panda ringwi Bubagrano Bubagra hinya Pradyot Kishore hino Patal Kanya Jamatia hinmano twiwi kok phirokmung rikha BJP workers borom gwnang Pintu Debbarma. Bo sakha, Tiprasa Council ni President eba Dilip Debbarma ba Tipra Mothani leader si, bo bahai khe somajni tangphang wngmakha hwnwi kok silsamung rikha. Tiprasa Council hoda bo Tiprasani Council, somajni Council ya, Bubagra Pradyot Kishore ni Council si hwnwi sakha. Party go phaikha khe jotono bumung khujaknai, somajo tangphang wngwi tongkha khe se somajni twiwi borom rijaknai hwnwi sakha. Tongmung somajo borom mana tongkha khe party ni yakagwi somajo tubudi, chwngbo haino Bubagra hinai hwnwi sakha. Nirok naitongdi choya kwrwi chini thinangni mangphilikno. Jotono hambai, phung kaham, jotono chini Tripura hani joto lukurokno. Kisa social media hai hai kwrwngna phaikha, tamo hwnkhe je miyani Tiprasa Council hoda hwnwi kaisa press meet khaikha, abono nugwi kisa bongni kokno reply rwna bagwi ma phaikha, tamo hwnkhe borok samani belai gothokya sai tongkha, boni bagwi tini ang bongni kokno kisa reply ni bagwi phaikha. Kok wngkha hai se, je borok me samani je Patal Kanya tangwi chini Bubagrano Pradyot hin. Obono twi chwng kisa kok salainai. Kok hwnkhe orono phaio, chwng bujina thangkha khe. Tabuk Tripura hao norok joto saimano, Pradyot sabo? Pradyot hwnkhe khoroksa political field ni leader, bo tak political field o tongo, tai Tipra Mothani founder, tai khoroksa MDC. Bini sinimung tabuk kaisa khoroksa MDC, tai Tipra Mothani ex chairman. Khe boni bagwi tabuk Tripura hao khoroksa political leader no Bubagra hwnwi maya. Bo khoroksa tabuk political field o ongkhorjak. Boni bagwi miya je Tiprasa Hoda Council ni je press meet khainai rok, borokno ang o kokno sanai. Norok kisa uansugwi kok sakhe chakhamu. Tabuk chini Tripura hani norok je Bubagra han tongmani, obo tabuk bo khoroksa political field ni leader, khoroksa MDC, tai khoroksa, bo kaisa Tipra Mothani founder, tai ex chairman si bo tabuk. Boni bagwi bono tabuk bini sinimung democracy rule o kunu raja hani kwrwi, bo tabuk khoroksa MDC se political leader. Boni bagwi bini sinimung tabuk Pradyot ji. Bono norok jodi no Bubagra hani uansukna thangkha khe, norok uansuk naidi, norok sao bo khoroksa samajik ni, bo Bubagra ani sao. Bo tabuk samajik da tong, naki bo political field da tong? Bo tabuk khoroksa political field challenge o tongo. Boni bagwi bo tabuk joto lukurokno bono tabuk political field ni, political angle tei tabuk bo Bubagra hwnjakya. Bo tabuk khoroksa MDC Pradyot ji si. Boni bagwi bini sinimung tabuk Pradyot ji. Bono chwng Bubagra hwntai kwrwi. Norok tabuk jodi no bono norok jodi samajik babe norok Bubagra nanya muchungkha hwnkhe, norok jodi no bono samajik babe political field ni norwi, political field ni sogogwi norok jodi no bono tabuk samajik babe norok tabuk bono norok Bubagrani porichoi nana muchungkha hwnkhe, norok samajik babe bono political field ni norok bono sogok tubudi, hwnkhe chwng Bubagra hinwi maninai. Tai Bubagra hinwi maniya, chwng Bubagra hinwi bo chwng bini nogo phaiwi chini bini yakungo chwng bumung prosad baroknai. Abo se chini koimung. Norok jodi no aswkno Pradyot ji no norok jodi no Bubagra hwnna muchung khe norok tini no bono political field ni tikhlai tubudi, bono norok samajik babe norok bono samajik babe norok tubudi, samajik babe chwng bono Bubagra hinwi maninai. Kintu chwng political field o bono chwng Bubagra hinwi mani maya, bo kaisa political field ni leader. Bo tini jodi no Bubagra hinwi tongkha khe, bo jodi tini no Norok bubagra hinwi chongwi tongkha hwnkhe bo tini tamo wngwi kaisa bubagra hwnkhe kaisa hani malik, kaisa raj family ni malik hwnkhe bo tamo wngwi tini Amit Shah ni yago thangwi bo tini yakung kwlai khulumina nang. Bo tangwi bikha sanina nang. Bo judino bubagra hwnkha hwnkhe, bo judino rajbongso ni, raj family ni, raja hinwi jodi norok mani tong hwnkhe, bo tini khoroksa raja wngtwi bahai khe Amit Shah ni yakungo bo bikha sanina nang. Tar mane bo tabuk political field o tongo. O political field o tongma bagwi no bo tini khoroksa political leader hisabe bini sinimung Pradyut ji. Norok judino bono bubagra hinwi norok ringna muchungkhe bini certificate phunukdi, bini certificate bubagra hinwi norok bo jaga tong. O democracy rule o, o rajnitik rule o, bo jaga bini bubagra hinwi bini certificate tong, norok amo phunukdi. Tiprasa Council o norok tini je khorang chirigwi, norok mukhus phunugwi tini norok je sai tongphaimani, norok omoni porichoi rwdi. Bo tini khoroksa MDC, khoroksa tamnai rajnitik ni leader. Boni bagwi bono chwng bubagra hwntai kwrwi. Bo khoroksa rajnitik leader se. Boni bagwi norok nai naidi. Tini chwng Modi ji no hwno Prime Minister no Modi ji, Amit Shah no hwno Amit Shah ji. Tini jotoni sai India ni top number one nagorik hinjago bo. Bono chwng Droupadi Murmu ji president no. Hwnkhe bo tini naidi norok Narendra Modi ni, Modi ji ni bini yakung tola se bo kana chukya kho, bo khoroksa MDC si ko. Bono chwng bubagra hwntai kwrwi. Boni bagwi norok clear message norok naidi, norok khwnadi. Bono chwng bubagra hwntai kwrwi. Norok aswkno judi norok bono norok bubagra hinwi chongna muchungkha hwnkhe norok 7 din ni bisingo bono Tipra Mothani political field ni sokogwi norok bono samajik babe jodi bubagra hinwi norok phunukma hwnkhe chwng bono bubagra hinwi maninai. Bono simiya chwng nangkhe chini PK madam no nangkhe chwng jure phano bali tubunai. Bini oro chwng process barok khainai. Norok judino guarantee rwo, guarantee rwui jodi 7 din ni bisingo norok Pradyut no judino norok rajnitik field ni sokogwi norok judino samajik babe norok bono twima kha hwnkhe chwng norokni je samajik niyomno chwng maninai. Obo se chini jobab chwng nung thani naio Tiprasa Council o. Tei kaisa kok, nok je Tiprasa Council tamo, Tiprasa Council ni je nok tini je press meet khaimani, norok Tiprasa Council sabo bai khaikya, norok bahai khe khaikya. Ar norok jodi no Tiprasa Council tongkha kai, norok society ni council da, naki political leader ni council da, naki Pradyut ji ni kaisa lobby baji party ni council da, norok amo porichoi ma rwnai. Jodi norok society ni wng tongkha kai, norok society o kok ma sanai. Ar jodi norok political leader ni, political field ni jodi council tongkha kai, norok political field o kok ma sanai. Khe norok tini je kok samani, omo totally norok tini sinimung rwkha, norok khoroksa political field ni council se. Jodi norok somaj, samajik ni council tongkha kai, norok political field o interfere khaimaya. Norok tini je interfere khaimani bisingtwi norok sinjakha, norok khoroksa Pradyut ni chamchagiri, dalalgiri, kaisa rajnitik chokrantokari, norok kaisa society ni, Tiprasa Council ni dol se. Boni bagwi norok je oro Tiprasa Council sai tongmani, norok jodi Tiprasa Council tongkha kai, norok jodi Tiprasa ni society ni council tongkha khe, jephru Patal Kanya, jephru Pradyut ji Patal Kanya no personally attack khaiphru norok biyang thang. Jephru Pradyut Raikhos je kaprwnai, bono ang kaprwnai, je chini hani sason hwn tongnai, tini bo biyang thangkha, bo biyang kwmakha, nokphani rajniti khainai tongphru, norok tangwi bono khai counter khaiya, tangwi norok Patal Kanya counter khai, tar mane norok Pradyut ni lobby baji, chokrantokari, Pradyut ni mukhus baji, norok council dol se, norok rajnitik dol se, kaisa chokranto sorojontokari dol se norok. Oro nong clear message norok phunukha. Boni bagwi oro mungsa wanajaknai kwrwi norok totally norok Pradyut ni chamchagiri se. Boni bagwi norok sa je Patal Kanya je samani norok sao chwng judino je Pradyut ji hwnmani je Pradyut hwn samani omo judino bondo khaiya kai chwng bono somajni hoite chwng action nani samani. Norok ba agino Patal Kanya ba nokni somajni hoite norok ba norok nori rikha ble. Nokni kok bai tak Patal Kanya rajniti khai tong ba. Nokni kok bai bo tabuk Choba khai thong. Norok ba agini Patal Kanya no ba Khotriya somaj ni hoide norok ba out khaikha bwla. Tak norok bo Patal Kanya tei out khainani. Norokni order bai bo, norokni kok bai bo rajniti khaiya. Bo bini khud dopha, bini khud confidence, bini khud political ni leader ni quality bai se bo tabuk rajniti khai tongo. Boni bagwi nokni oro satai kwrwi, norok agino Patal Kanya no Khotriya somaj ni hoite norok norjak, hodani hoite norjak, society ni hoite norjak, norok tini taisa kok satai kwrwi. Boni bagwi norok bini thani, bini pisone norok interfere khainani nokni odhikar kwrwi. Obo se nokni Tiprasa Council. Norok jodi Tiprasa Council sakai, norok tini je oro je achuk tongnai rok, je mwkhang phunuk tongnai rok, norok jobab ma rwnai. Norok tini je oro Patal Kanya je norok attack khai paimani, norokno sabo dagi norok phai, norok ki nokni society ni hoite dagi jagwi da norok phai, naki norok Pradyot no dagi, Pradyot ni hoite dagi jagwi da norok phai. Boni bagwi norok omoni jobab ma rwnai, norok saboni dagimung bai norok tini Patal Kanya no attack khai pai. Boni bagwi norok tini kaisa jodi no norokni council ni hoite khai tongkhai, norokno jodi society ni hoite khai tongkhai, norok society ni hoite norok jobab ma rwnai. Omo ang norokno jobab thang sano. Norok jodi Patal Kanya tini o kok sai tongkhai, norok kaisa sorojontrokari dol se. Norok society ya. Norok kaisa rajnitik field ni council dol se. Norok Pradyot ni chamchagiri mukhuj dol se. Boni bagwi norok joto jobab ma rwnai. Tini je norok phai aro achugwi je kok sai tongnai rok, norok ki nongni hoda society ni hoite da, nong society hoite da norok dagi rohorjak Patal Kanya thangwi norok kok sai di hinwi. Ar jodi sai tongkha khai, ar jodi norok o kok sai tongkha khai, jephru Patal Kanya checkup ni rabi sokjak phuru, norok aphuru tangwi defense khaiya, norok jodi society council, Tiprasa council tongkha khai, norok tangwi kok saya agi. Patal Kanya no rakhos phuru norok tangwi o kok no norok defense khaiya. Jephru Tipra Motha ni chairman, ex chairman Pradyot ji, jephru Patal Kanya no rakhos hinwi himphuru, norok tangwi o kok no aphuru khe Pradyot no norok saya, tangwi norok defense khaiya. Nok tini tangwi Patal Kanya khe nok tini tangwi kok sana, tamo norok Pradyot ni kaisa side, one side norok kaisa lobi baji chokrantokari rajnitik dol si. Norok Tiprasa Council ya. Norok Tiprasa Council mungwi norok oro kaisa opoman khai tongo Tiprasa rok mungwi. Boni bagwi joto Tiprasa lukurok norok bono jobab sandi, ang norokno jobab sano. Boni bagwi norok dakti dakti khai norok jobab ma rwnai. Norok jodi no Pradyot ji no 7 din ni bisingo jodi norok samajo, samajik babe norok jodi no political field tikhlai norok phunuk maya khai, sara bosor hamisa no bo Pradyot ji hinwi hinjaknai, political field o tongsak, abo norok kebo mana khaimaya. Abo kaisa political field ni kok se. Political field o kunu raja hani kwrwi, democracy rule o kunu raja hani kwrwi. Jodi nwng raja hani tongkha tini tangwi nwng Amit Shah ni yakungo nwng bikha sana nang. Tar mane nwng raja ya, nwng kaisa political field ni leader se, nwng kaisa political ni leader. Bo se o kok no ang sana naio. Tai kaisa kok, norok je sao Tiprasa Council, Tiprasa Council, Tiprasa thansa, Tiprasa thansa hinwi. Norok jodi Tiprasa thansa tongkhai, takhuk okra Dilip Debbarma, nini nogo se thansa ni culture kwrwi. Nini nogo se thansa ni culture kwrwi. Nwng se sagra di nini biography bahai. Nini nukhungni, nini logi song, nini bihik se wansa rak, wansa. Nwng baki Tiprasa thansa ni mankha. Nini nogo se thansa khaigra di. Ar tai kaisa buini dophani bwrwi bai kaijagwi se tak bo Tiprasa Council ni kaisa leader bo. Abo bahai khe wng mankha, aro tei baki oro Tiprasa Council je tongnai rok, o baki je nuknai rok, norok khe o kokno saimaya da, norok khe omoni, norok o kokno norok siya da. Bo khoroksa buini dophani leader, buini khorsani, buini dophani bwrwi bai kaijagwi, bo khoroksa Tiprasa Council ni leader hinwi bo porichoi tongphai. Abo norok jobab bini yago ma sanai. Jero asugwi je gana gini asugwi je bono logi tongnai rok. Norok tangwi o kokno norok kok sidi tei norok tangwi bono o jaga bono jora ri tong. Bini nogo se Tiprasa thansa ni culture kwrwi. Tai kaisa kok, bo sao Tiprasa Council hinwi. Bo jodi Tiprasa Council thansa tongkhai, Tripura hao Dilip Debbarma ni Khotriya somaj koi prokar tong, omo saka omo se phunugra di. Tripura hao Khotriya somaj Dilip Debbarma ni wngwi koita Khotriya somaj koi prokar tong. Obo nwng kaisa clear khai di. MLA Atul Debbarma ni Khotriya somaj khe tamo? Nini kaisa nwng je Khotriya somaj khai tongmani omo khai tamo? Khotriya somaj koi prokar tong? Obo nwng totally clear khe ma sanai. Boni bagwi Norok je PK no personal je attack khaimani, norok tabuk nukya khuda? Je agi Patalkanya choba khai tongphuru, TPF ni choba khai tongphuru, aphuru Pradyot tam khaikha, lama lama kasuka, Patalkanya no bukha, tok phaka, ri phireka, norok tei choba khaina nangya. Tabo ang se Tiprasa no thansa khai, Tiprasa no mwthangnai. Ang tak Tiprasa bagwi choba khaina hinwi je norok Patalkanya ri phirek buphuru, aphuru khe norok biyang thang? Aphuru norok biyang thang? 16 tarik December, ADC o je Pradyot ni twiphang bai je Patalkanya ri phirek buphuru, je Patalkanya ni borok no ri phirek buphuru, norok aphuru biyang thang? Taini dino tai 17 tariko je nogo nogo ri phirgwi je bwthana hani je nogo nogo naitugwi je ri phirmani no, aphuru khe norok biyang thang, nong Tiprasa Council biyang thang? Norok ki Tiprasa ni council da, naki norok Pradyot ni council da? Ang sino clear message rwdi ano tabuk. Ang nong hino jawab sano. Norok ta wansuk di, Tipra ha o Patalkanya simi ya. Tipra ha o tabuk Patalkanya ni tei Patalkanya hai tei 100 gun borok achaijak. Norok obono se jawab ma rwnai. Norok age wansukna Patalkanya sachung sinai, Patalkanya hai tabuk tei 100 jon borok achaijak. Norok amo bagwi norok Patalkanya jawab rwna swkang, chwng bai se jawab rwgra di. Buji kha de, Tiprasa Council ni o leader rok, norok aswk tongmani oro, nongni value tam tong si aro, nong value kunu kwrwi kha. Norok huda se oro Tiprasa Council tong aro. Khoroksa buini dopha bai kaijak jak borok se aro norok no twijul tong hwnkhe, nongni value kunu phang kwrwi kha. Bini nogo se Tiprasa Council kwrwi. Ar bo se bini Khotri somaj no divide khaijak. Khotri somaj koi prakar tong, amo se bo saimangraya. Bo se tei Tiprasa thansa sai tongkho. Ar Pradyot ji khe agi je wngmani wngkha, bo tangwi tabuk BJP phaimani yagulo tangwi Patalkanya no kaisa state ni vice president, bo tangwi bono personally bono attack khaina na? Bini naharmung tamo? Do agi se bo Tipra Motha khaikya, nwng tei khaina nangliya, Patalkanya bini chobono mwthagwi tabuk asugwi bo kwchang kwchang rajniti khai tong bole BJP phaiwi. Nwng tangwi tabuk bono riphirik phaiwi Patalkanya no taisa phai haino hai nwng bono attack khaipai. Naki bo ki personal benefit ni bagwi da? Naki personal business ni bagwi da? Naki bini personal revenge nana bagwi da bo BJP join khai? Naki bini bani, boni bagwi da bo bini ticket rw? Patalkanya no personally revenge nana bagwi da bo tini BJP join khai? Ar jodi no bo ma hai political field jodi no Patalkanya challenge khai tongkhai, bo hamisa Pradyot ji hwnjaknai. Tamo khe bo tak political field rijak tongo. Ar jodi no bo Manbora no rwi tongna muchung khe, nwng tini political field nongkhordi, nwng tini thani somajo thani, nono chwng tabuk bubagra maninai. Nono prosad bagwi khulumnai, nini chini rajbari o. Abo se chini naimung. Ar nwng jodi tini political field yakar maya hwnkhe, nwng hamisa Pradyot ji hwnjaknai. Oro mungsa uanajaknai, oro mungsa kunu uansukjaknai kwrwi. Political field o nwng jeswk phano wng tongdi, nwng nini bumung phurjaknai. Tini Narendra Modi ji, Amit Shah ji, Droupadi Murmu ji, norok swi tongo, norok saiman tongo, norok niji sai tongo. Keno tamoni chwng tamo wngwi bono chwng bubagra hwnai. Political field o tongsak bo Pradyot ji. Norok kaham khe khwna rwdi. Boni bagwi je bini norok je bini man sonman norok nana muchung kha khe bono political field ni tikhlaiwi norok somajo twlangdi, hwnkhe chwng maninai. Tei kaisa kok Tiprasa Council nokna teisa kok sana muchungo. Norok jodi Tiprasa Council hwnwi tong phunuk, Tiprasa Council tong khe, norok jodi Tiprasa ni hotel bagwi norok council san tong khe, jephuru Congress ni amolo Langonjar Bumi tar hwnphuru norok aphuru Tiprasa hoda biyang, o Tiprasa Council hoda biyang? CPM ni amalo SDO Sukram Debbarma sal kwthang kwthang office o shoot khai bwtharjak, nongni khorang biyang aphuru? Shashi Mohan Debbarma phaji sari bwtharjak, bini room o election phuru nongni khorang aphuru biyang? Priyanka Reang, Supriya Moksong rape khai bwtharjak, nongni khorang biyang? Robi Liton lama o ereng ereng bui bwtharjak, nongni khorang biyang? Norok tabuk khe biyang ni Tiprasa Council ni khorang phai, norok age khe biyang? Norok lachiya de? Norok lachiya de tini kok sanani? Norok Tiprasa Council hwnkhe society ni, society council hwnkhe norok society hisabe kok sadi. Hwnkhe norok sonman rwjaknai. Ar jodi norok Pradyot ni chamchagiri, Chamchagiri motor mukos khulugwi, jodi norok oro chokrantokari khaiwi, norok jodi rajnitik khai tongkha hwnkhe, norok kintu keboni thani khoma manglak. Norok sabo, chwng somaj society hisabe chwng Patal Kanya ni against o chwng bichar ringnai hinwi. Nongni jodino nongni Tiprasa Council jodino norok sahos tongkhai norok ringwi phunukdi. Norok sahos tongkhai norok ringwi phunukdi. Ang challenge khai sao norok. Norok Tiprasa Council, sabai Tiprasa Council khai, bahai khe khaikha. Nongni bylaw tamo norok clear khaidi. Obosai nongni swkang nongni oko. Nongni swkang omo se nongni phunukthai kwlaio. Norok swkang nongni je bylaw, Tiprasa Council ni, obo se norok swkang nongni phunukthai tongo. Obo se norok swkang phunukgradi. Eyakhai norok ereng ereng kok ta sadi. Eyakhai obo hai hajar hajar Patal Kanya sristi wngnai. Norok tini ta wansuknai Patal Kanya sachuk hwnwi. Agi chup tongkha, Patal Kanya team tabuk tei chup tonglak. Boni bagwi norokno aswk ang kok sana muchungo. Hamesa norok jodino nongni bubagrani mansoman nana muchung hwnkhe norok bono political field nongkhorwi norok bini somaj, samajik norok tubudi hwnkhe norok mansoman manai. Yakhai norok hamesa Pradyotji hinjaknai. O jaga norok kuno kok sai manglak. A joto bo norok kok sajak, oboni jawab norok sanjaknai. Obo se chini norok miyan je, norok je miyani press meet o chini omo se nongni thani chwng jawab naio. Bon bagwi norok bo sabdan. Chwng bo haino ereng ereng aswk tonglak. Tiprasa norok bahai khe wngkha, nwng saino Tiprasa wngkha, obo norok porichoi ma rwnai. Bo tabuk Raj family ni borok se. Bo tabuk kaisa Raj family sodosyo se. Bo raja liya. Bo tabuk political field ongkhorjak. Political banner romjak. Bo khoroksa tabuk Tipra Mothani MDC. Bono chwng bubagra hinmaya. Nake chwng Pradyotji hinmano. Respect, respect rwi. Bo tabuk political angle ni borok. Bo tabuk samajik babe bini sinimung kwrwi. Ar jodi samajik babe sini tongkhai, democracy rule o bini certificate norok phunukdi. Hwnkhe chwng mani nai. Boni bagwi aswk nung situng, jodi no teisa, teisa jodi norok oboni jawab rimaya khe teisa jodi norok press meet phaiphikha hwnkhe chwng oboni pai to pai chwng nongno report sanai. Hambai jotono.